Warnain. Warnain. Ikutin aku ya. Oke. Hijau. Hijau. Rumput ya. Rumput warna hijau. Lagi. Ya, benar. Rumput warna hijau. Cantik deh. Hijau. Balik lagi boleh. Hijaunya. Nah, ini teman-teman. Ini hasilnya ya, Kak. Udah jadi. Rumahnya warna biru.